Tuh liaran lur, gacoran alam. Gue libas di sini aja, enak nih terbang, terbuka. Jadi kalau mikat burung itu penjak, jangan yang tertutup. Kelihatan ini terbuka, pohonnya cuma sedikit. Masukin pulutnya, embetternya di bawah atau di sini ya. Embetternya di bawah, dia kan mencari itu menggoleki suara. Langsung dia ke posisinya, langsung turun ke daerah kita mendekek pulutnya. Contoh di sini, burungnya kan di situ, dari situ. Nah, embetri di sini kan dia langsung ke sini. Misal di sini. Soalnya lokasi apa? Pohonnya kan cuma sedikit. Jadi dia nyerangnya langsung ke pohon ini gitu. Itu tips aja sih. Percaya atau enggak, bodo amat. Buktikan. Wih, sikat yo, libas-libas.